apo at daupat nga eskwela nga makipagpinirma iti DOLE ti panaki-create iti job placement office. So tikayat na sa UN apo dito nga is eskwela ket may kanto ti adan to opisina dan nga mangtulong kadigiti estudyante da nga makasapol ti trabaho. And for Lawag City apo, we are very much fortunate to sign a MOA with Divine Word College of Lawag. Because Mariana Marcos State University already has a MOA with the DOLE. And of course, Northwestern University has an existing Public Employment Service Office. Nakabaybeg din nga opisina din apo. So, at dapat target ni, together with DOLE apo, at dapat target nga mesa pa nga eskwela or additional schools pa nga makipagpinirma iti MOA for job placement officers, job placement office rather, ito is eskwela da. Muyuket mandato dito ni apo presidente tayo apo, ni apo PBBM, na trabaho para sa lahat tungo sa bagong Pilipinas. So nga seryoso ti DOLE ken amin apo nga public employment service offices iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, for Region 1, La Union and Pangasinan nga strengthen detoy tapnon ma-equipan amin nga ubing tayo, amin nga learners tayo nga makapagprepara iti better future. Especially now apo nag-release ti DOLE kadete baro nga labor market survey da, and ayun nga daman rimwaren nga for the province of for Region 1, agriculture, key employment generators ket agriculture ken construction di ka kumamkamakam met tourism kasi apo.